Pitupulok at maysa a person deprived of liberty iti Baguio City nagturong iti baking nagturpos iti baking related technical training ken swine production facility anapunduan iti nasurok 10 million pesos. Impaima ti Department of Agriculture kadagiti Manalon. Dagita kenda Damdamag Cordillera isang bahay ni Angel Kim Pengosro. Nagturpos ti pitupulok at maysa a persons deprived of liberty iti baking-related technical training, babaan ti partnership ti Cordillera State Institute of Technical Education Main Campus ken Bureau of Jail Management and Penology. Daytoy ket nairanta amang papigsa iti rehabilitasyon ken mangisagana kadagiti makipasset para iti produktibo apan nakaikameng damanen iti kagimungan. Ti aktibidad ket paset ti manarimaan a kolaborasyon ti dua nga ahensya. Tapno mapalawa ti panakagunod ti technical ken vocational education para kadagiti PDL, babaen kadagiti programa amang paduras iti paglaingan kas iti bread and pastry production. Iti Benguet, nang ipasdek ti Itogon Fire Station iti forest fireline iti St. Louis High School Felix iti Ampokaw, kas paset ti kampanya kontra iti forest ken grass fires. Ti forest fireline ket maysa a clear strip ti daga no sa dino na ikat dagiti dry grass, leaves ken dumapay a makatulong iti panangsubsob no panangkapoy iti panagwaras ti uram. Daytoy nga aktibidad ket paset ti arugang lokal para sa kalikasan at taong bayan project ti Itogon Fire Station amang italo iti environmental protection babaen ti proactive fire prevention measures. Iti Tabuk City, impaima ti Department of Agriculture tinasurok 10 million pesos as swine production facility iti miyembro ti Alliance of Tribes for Oneness in Development Credit Cooperative iti Barangay Nambaran. Napondoan daytoy babaen ti Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion Program. Daytoy hindi maikadwa ang modern swine production ang nailukat iti probinsya. Naidesenyo daytoy para iti talo gasut a hybrid swine nga daan iti feeders, cooling pads, nipple drinkers, ken dumapay. Ken iti Mountain Province, nasurok sa nga 12 nga irrigation projects nga gatad iti 28.5 million pesos, ti impaima ti National Irrigation Administration, iti nasurok sa nga 12 nga Irrigators Association iti probinsya. Dagiti nasao nga irrigation projects ket panggep na ang mapangato ti rice production dagiti Manalon, ken maparang ay ti kitada babaen ti panangipaay iti irigasyon kadagiti dagada. Naduma-duma a subsidiya metlaeng tikit kidawen ti ahensya manipod iti Kongreso ken karaman ditoy ti irrigator subsidy. Ana iranta para iti dagos a panakatarimaan dagiti nadadael nga apit ken sistema ti irigasyon ken tapno may pangpangruna ti panakababaro dagiti communal irrigation facilities. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.